Sarawa sudah batagiah. Kalau gotah sudah bajak. Gotah lah 10.000, 10 kilo. Eh, taragak den je batang karet tu mah. Anu, antah lai apa jalan ka Polak lah, 2 jam ndak ado pai ka Polak lah, kangen lo den mah. Pai nangkik je dulu. Ha, aku lah siap je tas mah. Baliak mano dek aki kak tadinyo? Rancak. Urang yo pai manakik pakai pisau pula. Pi pisau kok lai ko antah idak antah iyo lah. Caliak ko lu, ko cek urang pisau terbaru, debut tahun 99, 9, 10 mah dah. Eh, ko liek, ko jalan ka apo ni, tasoseh namo, ndak tolok deh, den dek imo, dek macan, ndak tolok deh, ko buruang mananti lah, tiang. Eh, wei. Wei. Ko jalan ka apo den mah? Ka Polak den. Ado den tang pejabat tu nah, si Deki Matoki. Wei. Oh, madang lah. Ndak manti mah. Jan angkuik lo den. Kali yo ko jalan lah 2 jam, ndak ado pecin lah den. Tinggi batang leh, nempo cabang kateh den. Ndak tolok, ndak adil gak den marak kateh. Eh, tu adik. Ah. Tu dak ado kedek gotah ke? Dio batang gotah ke? Eh, ko kayu kulik mani mah den. Eh. Ko. Ah, ko dak je tang gotah, eh, leh tang gotah mah. Oh, ah, tu lagi mati. Ko siapo nakek gotah den keh? Ko antah urang tabawok, antah cigak, antah kambiang, ka kabau, antah siapo gak keh? Woi, antah kek gotah den tabawok. Woi, leh urang keh? Woi, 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 woi. Ko zombie mano lah mau ayik den keh den? Gadang urang nampak den ah den. Nak ngapo yang kagak? Apo nak kito gotah den? Nak congkak ampak den mah den. Boleh ampak den apo anek nanang tak ayam. Ah, mau ayik den tadi. Iyo, tu napang dek eh. Mau manang? Sikong-sikong bagak Sumatera Barat gua. Sumatera Barat ko Sumatera Timur mah eh, semua. Eh, apak tengah. Ko gotah den mah, Sumatera Barat. Yang apak den nanam tang mah. Apak den 4 malam, 4 jam, 4 minggu. Ah, nama. Apo lah apak den mananam ko, mati batong amak den punyo nah, koi. Ko kambiang den punyo mah. Eh, dibilang lah, barang koi, ko tanah den manijak tang mah. Lah 2 jam nak kamari. Eh, den lah tahu nak kamari, Bang. Ngango jang. Ah, ngango je. Cari pisau, pisau dek, iko pisau deh. Barapo deh, Yang? Bakaluk pisau eh. Ko pisau apo teh? Tu pisau untuak kuek lado, bawang. Apo dek tu, salah sampik sampik. Ko apo ampek lah mangko sampik ah, wah, ni sampak misalnya apa? Wah. Ang kanu kamak ni, Nan. Ang kanu kapak ni, Nan. Ang kanu kapak ni capek. Apo ni masak amu lagi? Ha, ini sibuk arisan-arisan, akak arisan. Awak lah sibuk, oh, masak, kamu masak. Alah, masuk lagi ni, leh. Ha, ni, ada apa, Leno? Ada apa, Leno? Jago ni, uang ada, amu lagi. Potong lagi tigo, ada uang mandi. Eh, ndak ilah, paling jago uang lagi. Dia manakik tadi dak. Main ndak apa selamo, eh, dia ni duit tambah apa dia lain? 62. Ah, lah 21 mana? Yo. Lah 23 mana dak? Den tahun 62, apa tahun 64? Yo, pasti lah naik sekolah kalau tahun 62 lagi. Dak pernah, yo, dak pernah ndak ukur urang tu kini tolong urang tu, masalah apo dulu, no, no. Woi, gota awak disobin gota inyo deh, ha. Biasa. Pelah kito tuinyo, paling dak. Lai tantu apa nomor, oh, nomor 6 boleh di kampuang ke? Tantu. Lain jo dek, den pa hobi den nye. Siapa nama Pak Jodi? Nama Pak Jodi sudah, ah. Ah, sudah. Di janji kalau den bongkak den dek apa. Den nak ni mak balik mo duit nye ngomong. Galang dek, eh. Iyo, mangkali tu galang hantu. Weh, mangkali suko hantu-hantu entah, weh, kadang pado ko tigo kali lipek, ah. Amolah, duitnyo. Apo namo, eh? Contoh apo mau kau silek, eh? Iyo. Eh, ini anak siapo, mah? Anak John Cena. Hah? Anak John Cena. John Cena, Brock Lesnar. Ha. Tu tahu, Pak. Pak. Eh, berapa? Tu. Eh, boleh, yo. Silek nomor. Berapa dia nak kamu lepi? Berapa? Eh, apa ni dah, amun, apa ko, ko mah, jago gue ni, selamo lah, lu, Apa dek kue, kue sudah nonton, oi. Apa anak den? Tak ado anak, apa anak den, dah. Ah, tenang aja, anak den, kue lah, 16 tahun, anak den masih nangis aja. Mana 16 tahun, apa 2 bulan ni, apa, Cik Robi, apa, mah? Sila urang panincik kurang, mula. Ya, ya, apa anak den, kue ndak tenang den mah. Anak den kue dokek den je. Anturang dan nomor rokok di paling bagak di kampuang ya. Ndak mau tahu. Anturang. Dah. Anak di situ nen. Anak ni lebih cek lah penang yo no. Ang yo lo no. Kali kuliah hitam dah nampak kaki apa lutui. Apa beda jang den? Ada putih. Ada cicak anak den leh. Ya, jadi bak pun cerita kena. Oh, tadi biko lah, Pak. Ah, awak tadi ka kepala gota. Ah, tu. Atau dek ditakik gota kito dek, Pak. Ah, tadi nado sertifikat, den apo utang tu dah? Bilo lah sertifikat dia, ah? Ah, apanya? Ah, coli nah sertifikat awak nak, pira? Belah mano? Pira kuma kah? Pira? Lah, ambil sawa den nak ngah. Wah, masuk lah kemarin, kini coli, eh. Nak pe ambil, eh, suik apo potang nah? Mana bukti, eh? Kakas lah nyetak nah. Kok ado bukti yang barang mah? Ya, kalau kata ni, Jung. Kuat, coli, kuat, coli, ha, coli, ha, coli. Dia mau ada ke? Dia dalam kulkas tak, Mang. Oh, apa tidak mau pak apa? Ah, aku cek tanda tangan siapa dah? Presiden. Berapa kali presiden tanda tangan dah? Ko kakek Sugiono, ah? Ya. Ko tidak mau Pak Ismon. Ya. Anak dari Sudir. Coli dang tu ah, mangango je. Amu nama aku lah. An coli ya, jak awak ati sampai bawah. Ko lah bukti ko ni lah. Iko lah apo, eh? Ah, lewat maleko di rumah lah, nyo apo maleko, eh? Itulah. Iko jadi nan terbaru, mah. Iyo, jadi kami tampil beda dengan yang lain. Sejak tahun 96 sampai tahun kini, kuah. Dan ati nama. Dak ado yang ati ko tetap milih ah. Ko yang, lagi baru. Woi, NI? Ni. Tang, eh, Jolek yang baru. EJS? Ni S, eh, ko dak di mano? Ko dak amuah awak buangan mah. Weh, cio colek lagi den tu. Ha. Weh, namo siapo? Namo ni sudah apo? Siapo namo? Si S. Siapo namo? Aku inyo boleh mati apo? Ayo, apo aku kakak aku ke, mah. Si S apo? Is. Ah, si Is, ah, yo namo keluarga. Ah, yo, dah, yo, koi, koi. Siapo boleh baco, koi? Baco, koi. Yo. Ah, baco, koi. Eh, baco boleh baco, koi. SU. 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 D J G. D J G. Dari. Sudah. Ah, yo. Sudah, tahun 92, ah. Yo, yo. Ah, yo. Ah. Apo ni, Pak? Eh, jadi yo dak punyo awak dah nak. Kakak. Dak punyo awak. Dak punyo awak dia. Siapa? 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 Dulu, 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 kami mah. Ko kan kami mah ni campur le, ko ni campur dak tiga yo. Nang kecek do kena cakap, ah, perkuatan di saudara. Itu pulo kota den tapi. Yo, pulo kota kami, bapek nah, dak mau. Jelek, Pak. Awak pulo SK, Pak. Kami, ko, ko SK tu kakak. Ko SK tu kakak tu, NIK tu siapa kakak? Ko latihan satu, Pak. Ko latihan, ko latihan, ko catatan, mah. Apa dia namanya? Eh, ko apa namanya? Sudah je, John Cena je. Sebelah, sebelah, sebelah. Ya, tapi nyo bek nama lain. Kelas tu nyo bek namo. Weh, ko namo ang lah, namo ada latihan ang tu nah. Siapa deh, Pi? Siapa dah? Wah. Eh, di Santara ada ni, bro. Ate namo? Ah, siapa? Daki ganteng sekolah. Herdi. Erda. Herdi. Herdi Mantono. Herdi. Sekolah-sekolah militer. Oh. Eh, punyo inyo, kiro. Aku dua nanti, eh, pala. Ang ni bolong ada. Aja lah, eh. Inyo, kiro. Lah, tak mau orang inyo. Kuat sama-sama salah. Oh, ya. Ko siapo nan sakik-sakik ko ata den kan? Abang tak sakik tak tahu. Ah, alah. Ko siapo nan sakik ko ata den? Jadi apak ni buat anak nanam sulai sampai malam, sampai jam, sampai minggu. Weh, ang siapo, weh? Lu wang ke? Ang bolong. Apo nak kito buat tarik, nak cakak ampak yang ada. Jadi apak nan apo anek nanam tak ayam. Ah, mau yayik den tadi. Iyo, tu napang deh. Mau manang? Sikong, sikong bagak Sumatera Barat gua. Sumatera Barat ko Sumatera Timur mah, eh, semua namanya apak tengah. Ko gota den mah, gota den mah. Jam apak den nanam tang mah. Apak den 4, 4 jam 4 minggu. Ah, nanam mah. Apolah apak den mananam ko ge mati batong amak den punyo nah, koi. Ko kambiang den punyo mah. Eh, dia bilang barang lah, koi, ko tanah den manijak tang mah. Lah 2 jam nak kamari. Eh, dia lah tahu nak kamari, Bang. Ngango jang. Ah, ngango je. Cari pisau, pisau dek, iko pisau deh. Barapo deh, Yang? Bakaluak pisau eh. Ko pisau apo teh? Tu pisau untuak kuek lado, bawang. Eh, yo bongak lah. Pa, den takuik, Bang, lamo deh, Pa. Apo lai? Pa, kau tahu ada ambil uang tanah. Kau samo tanak lu, ha? Apo, apo tanak anu kosong sih, Bang, bilo dek arisan-arisan ni. Kau lah umur dek, Pa, kota kito di kala urang dah umur deh. Elok-elok mangecek, yang mau kumo je leh. Pa, den pai manakik tadi. Ha. Kota kito ditakik urang. Bilo lu punyo pala kota? Iyo, eh. Tapi iyo nenek mambali nak itu mah. Eh, mula-mula tu soalnya siapa nama Pak Jerry? Sudah. Eh, tolong tu siapa den gua. Apa leh? Pa, den dak amuah deh, Pa, den diogo urang sitan ah. Itu den tadi sampai manakik, eh, gota awak, soben gota nyo dah, baru 2 jam den dak kin, nyo langsung yang ambil deh. Mamang tan sibuk dek arisan-arisan. Eh, pelope lah mama dulu, jan lagi piti suok ah. Ko apo, apo masak gondang? Wah, habis masak, tangkol ni masak ada copek lah, Pa, dak ko bikin ni lah sudah makannyo. Cak, bakpo, bakpo, gini bakpo, bakpo. Woi, den sampai manakik dak. Sudah tu langsung ni sobin ni gota inyo je ah. Dak amuah je, Pa, ko apo den lah, apo lah ka tangkek dek ko ah. Siapo Pak Jerry? Eh, Suda namo. Ah, tu sadang den tangan apak lah. Ah, apak John Cena. Ayo, di den lah. Ah, iyolah. Atik siliak. Iyo, apak den diogo dek apak. Tahu ni, kik pon lah, nombor lima kali tu dapek jarak. Eh, yo. Ya. Sobin gota inyo di. Oh, dia langsung tujuan ni. Ah, duduk, duduk situ dulu, duduk situ dulu. Ah, apo masalah? Woi, Pak. Den nak Sebab, koi, selamo barapo tahun ni duit lu? Tahun barapo ni lahir, apa? Tahun 62. Ah. Mano? Wah, apak ku, apak ku, mak, amak ku, yang ku nya. Tuan tu siapo den, eh? Nya, apa? Siapo deh? Siapo deh? Ni tadi kan apo, Pak? Bang, ke pek palak gota. Ha. Wah, anaknyo manangih, ah. Lo ndak boleh tahu nak manangih-nangih, ye. Apo anak, Pak? Anak ni. Aku boleh tahu je. Pak Coy, eh, pilen. Wah, dalam kulkas ada makanan. Nak, pi ambil lah. Lepak, eh. Di bawah, di bawah, di bawah. Tu. Eh, sekarang kulkas ada deh. Nya dulu lah. Wah. Cik dah kulkas nyata lah. Kau coliak, kau coliak, ha, ha. Anu, anu, tanggo coliak kau, ha. Udah membada ke? Yang kulkas batang tu yo, Mak. Kau lihat sampai mungkin wadah ya, Pak? Picik. Lah tanda tangan Prabowo, ha, Sugiono, entah apo tu, ha. Ko ate namo Pak apo? Pak Sudir. Yo. Anak Sudir. Jadi turun inyo. Yo. Yo, anak. Apo gilen-gilen nak sok-sok. Pasti dak kuat awak deh, Pak. Dak, ang tengah. Dak kuat awak. Masih lewat, apa nampak? Dia nampak awak. Weh, ang colek lah tanda tangan tu, ha. Tanda tangan Presiden Sugiono. Dak, tu sekolah dah, Pak.